Ullumikkut avatangiisit, pinngortitaq avatangiisillu aallakaatileratsigit oqaatigeqqaariartigu tassa upernalersimavoq, upernaleqinerpormi siallilaarpoq. Taavalu kisianni aamma aputeqartoq suli takusinnaavarsi, taamaakkaluartoq naasut siulliit malunniukkiartuaalereerput. Ivigarsuit makku takuinnarlugit siornalissat tassa toqunerit akornanni qorsunnguit assigiinngitsut naajoralersimapput, taakku takullatsiarsinnaavasi aajuku. Maannakkulli eqqartugassarput siulleq tassaavoq atuagaq una tupinnaannavissoq. Atuagarsuaq siornatigut saqqummerpoq 1975-imi, aamma 78-imi saqqummeqqikkaluarpoq, kisianni taamanikkut assiliartaqanngilaq imannarsuaq. Maannakkulli assigiissut assigiinngitsorpassuit iluaniittut takussavasi eqqartuitigaluta tassa aamma avataani taakkorpiaat uani eqqartorneqartut assileqattarsimagatsigit. Siulliullugu eqqartulaariartigu tassani eqqartorneqarsimasoq 1988-imi assilisimasarput aatsaat nassuiaattaa uani nassaaraarput. Taakku naasut taasarpagut oqaasanik. Tassa rhododendroninik taaguuteqartut. Qalipaatit assigiinngitsut marluupput. Tunngusut aappalungusersut taavalu tunuata tungaani qaamasut. Taava isumaqarsimagaluarpugut tassaasut rhododendronit qaammaannartut, sunaaffa taakkua nassaarineqarsimasut qangali. Tassa aajuku aappalaartut rhododendroninik taaneqartartut. Taakku allanik, tassa Kalaallit Nunaanni naanertunik allanik taasartakkatsinnik qajaasanik akuugaasimapput, taamaalillutik immikkoortunngorlutik ateqalerlutik Lithodendron vanhøfenii. Tassa qajaasaq oqaasaq tamaat taasinnaavarput immikkut qalipaateqalersimasoq qaamasunngorluni alutornarluinnarpoq. Taakku tassa kisianni naasarpunngooq avunga Uummannap tungaanut, Uummannap timaani aamma nassaarineqarsimavoq siullermik. Tassalu kujammut arnarneq qoorup tungaanut naasuulluni. Ukulumi tassa arnarneq qooruani assilisaraagut 1988-imi. Naasut pinnersut kisianni sivisunngitsumik sikkersimasartut. Atuakkiaq taanna nuannersunik assiliartaqarmat tassanngaanneersunik assilissanik aamma isiginnaartassaagut. Uku tassa kisianni arnarneq qooruani taamanikkut 88-imi assilisimasagut siullermik takulaaqqaarallarpagut. Tassa imminut qanittuugamik qajaasallu taamaalillutik kinguaqalersinnaapput. Nunup avannaarsuani avani, Tunup avannaani nuna tamaani sungaartut sikkerarsimasut takusinnaasagut, tassaapput umerluusanik pisartakkagut. Taakku tassa nunarput tamakkerlugu naasinnaapput qanillillugit ima isikkoqarlutik. Saxifraganik taaguuteqarput. Uani niviugak, niviukkut arlaat neriniarpoq, tassami taakku tungusunnitsunik immikkut sanasarput, taamaalillutik kinguaassiorsinnaanngorlutik pujoralatserinikkut ingerlanneqarsinnaagamik kinguaassiornermut atortut. Panertuni naasuupput. Soorlu uani tassa arnarneq qooruani aamma taakku assilisaapput aasakkut isersornaalaartillugu aalaterneqartut. Tassa seqinermit pineqarlutik ilummut seqersimaartarpaat kinguaassiuutik. Thyge V. Bødkerip atuakkiaa assigiinngitsorpassuarnik assiliartoqartoq oqaatigaarput. Tassa kakillarnaasaq Saxifraga tricuspidata. Immikkut rotbøgelimik kingulequteqartoq takusinnaavarput. Tassani aamma atuakkiami immikkut eqqartorneqarsimapput naasorsuit assigiinngitsut qangarsuartut 1700-kkunnili nunatsinnut tunngasunik sammisaqartarsimasut, siullerpaat ilagaat rotbøgelimik ateqartoq, taassumalu tassa atsigaarsimammagu naggaserneqarsimavoq rotbøgelimik. Kakillarnaasaq aamma nernamik taaneqartarpoq taanna. Taava tungujortuaqqat panertumit takuajuttakkagut, tassa tunguusaq taanna Veronicamik arnatut ateqarpoq. Nakkaaqqajaasunik Sikkernilik aappaalu tassa tungujortunnguanik taartakkagut Gentiana nivalis. Taamaattut tungujortunnguit ilaatigut tungujuinngikkaluartut arlaqartut nunatsinniipput. Soorlu uku immaqa naasut pinnernerpaat ilaat Salt Ensian taakku nunami tarajulimmi taama oqartarput tarajuiunngikkaluartut nunap isseranit panertumit pineqarsimasumi naagajunnerusarput. Soorlu Kangerlussuarmi taakku timaani naasuulluarput. Aajuku taakku tassa arlaat Stjerneensian Lomatoconium rotatum tungujortoqaquartunik taakku sikkerneqarput. Taava aamma alla taanna taasarpaat Bleg Ensian Gentiana aurea. Tassa tungujortuaqqanik taakku ateqavissinnaagunanngikkaluarput, tassami aappaluttoq qaquartungajavinnik sikkerneqarput, tassa kisianni ilaqutariit ensiannikkut arlaraat. Taava aamma Thygebekerip atuakkiamini eqqartorpai qorsuujuaannangajattumi soorlu angalalluni aasaanerani immikkut qalipaatillit takullugit qanoq eqiallannartartigisoq. Uku assersuutitut aamma tigusimavai. Taakku naasut assigiinngitsut marluupput, arlaat mikinerusut, arlaat anginerusut. Taava aningaasanik kalaallisut pisartakkagut uku anginerit Pyrola grandiflora taama ateqarput. Ilisarnaatigaat taakku sikkerneri avissaanngaarlutik iluamik sikkertaramik, taakku arlaat mikinerusut taamaallaat sianiusanik sikkersoqartarput. Uku takuinnarlugit suunersut nalunangajapput, tassami taamaattunik takuneq ajoratta kitaani. Tassa kisianni pavani Tunumi avannaani taakku naasuupput. Maani nunatsinni kitaani naasuusut eqqarlerilluinnagaat. Mælkebøtte qallunaatut taama taaneqartartut assigiinngitsut nunatsinni arlaqaaloqigamik. Uku qaqortut taakku immikkut ateqartinneqarput aamma. Tassa nunatsinni naasuupput, soorlu oqartunga, ateqarlutik Taraxacum arcticum, avanersuup avannaarsuata mælkebøttia. Taavalu naasut sungaartut tulleriiaarlugit isiginnaassavagut. Taamaattut sungaartut nunatsinni Qaqortuaqqap saniatigut amerlanerpaajupput angalaaraangatta. Taamaattorpassuit sungaartut ilaannikkut immikkoortinnerluunniit sapingajattarpagut. Uku panertumi nunat timaani naasuusut ateqarput kryben ranunkel. Tassa innerulaaqqat ilaat, ranunkelit taaneqartarami innerulaaqqat assigiinngitsut. Taakku arlaat paarmortumik taaneqarsinnaasoq. Ukuli ilisarnarneroqaat, tassa maannakkut ingammik illoqarfinni naasartut innerulaaqqat bidende ranunkelimik qallunaatut taaguuteqarput. Naatsiivinni naallaqqissuupput. Taavalu kisianni soorlu nunaannarmi ilaannikkut aamma sungaartut pinnerluinnartut takussaasarput taamaalillutik. Uku tassaapput immikkut potentialinik taaneqartartut, Vahli potentialinik taaneqartartut. Tassa naasorsiorooq Jens Vahlimik atilik 1830 missaani nunatsinni ukiuni arlalinni angalasimasoq. Taassuma atsiarisimavai, taamaattumik Vahlis potentialimik taaguuteqarput. Uku Qeqertarsuarmi, Qeqertarsuup ilaani assilisaasut nalunanngilaq, tassami taartoq tassaalluni basalti Qeqertarsuup sananeqaataa. Taamaalillutik nunamut tulluarluinnerput. Una tassaavoq sungaartorsuarmik pisartagarput, arktisk valmue. Taamaattut ingammik timaani panertumi aamma naasuupput, kisianni aamma soorlu Kujataani pavani qutsinnerusumi qaqqani naasarput. Naak aamma ilaannikkut iluini allaat nassaasaasaraluarlutik ujaraannaasumi sioraannaasumilu. Taakku sungaartorsuarmik kalaallisut ateqaraluarlutik kisianni aamma qaqungajattunik ilaqarput. Ingammik Tunumi aamma nunat timaani. Taava sungaartut allat arlaat Tassa tamakku ranunkilinik taaneqartartut ilaqutariit arlaat polarranunkilimik taanna ateqarpoq. Qillertuuvoq, allaanngivikkami plastikkimilluunniit sanaajussagaluartoq. Tassa Tunup avannaani avani taakkunaasuupput. Thyge V. Bødkerip aamma tikippai nunatsinni ulannerusut assigiinngitsorpaalussuit, tassa arfineq-marluugamik assigiinngitsut amerlanerit aamma assiliartaqarput atuakkami. Una ulannerusaq tassa Laplands troldurtimik qallunaatitaasartagaat Pedicularis lapponica. Aamma aajuku ataatsimoorlutik tassani Jens Bødkerimit assilinneqarsimapput. Tassami Jens Bødker tassaavoq Thyge V. Bødkerip ernera. Uku meqquluaasallit, uldhåret troldurt, troldurti meqquluaasalik. Tassa aamma tassani immikkut eqqartorneqarput tamakku sooq taamaattoqartarnersut, tassagooq kissassuseq anguniarlugu kissarnerulernissaa naasup iluatungaani taamaalilluni anguneqartarpoq sukkanerusumik ineriartorsinnaasunngortillugu. Taakku ulannerusut arlaat lodden troldurt, Pedicularis hirsuta. Aamma taanna naasuuvoq, tassa Nuup eqqaaninngaanniit avannamut Upernaviup eqqaata tungaanut naasuulluni. Tamakku ulannerusut Kujataani naasuunngillat, taamaallaat sungaartoq taqqavani naasartoq immikkut taaneqarsinnaavoq. Sinneri tamarmik nunatta avannarpasinnerusortaani Paamiut eqqaaninngaanniit avannamut naanerullutik. Soorlu oqartunga qaqortunik qalipaatillit Sikkernernillit amerlasoorpassuupput nunatsinni. Aajuna qaqortuaraq meqqulik. Tassa qaqortuaqqanik pisartakkagut assigiinngitsualuppassuupput immikkut ateqartinngisagut ajoraluartumik. Taava kisianni ingerlaqqeriarutta maannakkut allatoorluinnartut tikippagut, tassa sullinertuumasut naasut, taamaattut marluk assigiinngitsut nunatsinnaasuupput. Una ateqarpoq rundbladet soldue. Tassa ikittuarakasiit taamaallaat taamaattut nassaarineqarsimapput nunatsinni qavani kujaterpiaani, imaluunniit Kujataani kiattumi naasartut tatsit eqqaani nassaarineqarsimapput. Una ippernamik pisaqarsimavoq, aamma sunaanerpoq qulluiaq qularnanngitsumik aamma pisarisimavaa, tassa nippoqataartuugamik. Jens Bødker taavara taanna assut maannakkut atortorissaarluni assilisalersimavoq, taamaattumik assilissat erseqqarilluinnaqqissaartut atuakkami pinnaqutaalluarlutik, aajuku tassa kigutaarnassat Vaccinium ulicunosum ateqarpoq latinerisut. Siulleq saqqummersoq assiliartaqartaraluarpoq, kisianni maannakkut una saqqummersoq tassa quppernerit tamangajavimmik ilaannikkut arlalinnik assiliartaqartiterput. Taamaalilluta nalusagut amerlasoorpassuit takusinnaanngorpagut. Makku nalunngeqaagut, tassami tassaapput qivittup assai, nunatsinni qivittup assai assigiinngitsut arlaqaaloqaat. Tamakku sooq sumi naasarnersut immikkut aamma nassuiarterneqarput, tassa ataatsimoorlutik naasartut sooq ataatsimoorlutik naasarnersut aamma iluamik nassuiarneqarsimallutik. Ukuinnaanngitsut kisianni naasut allarpassuit aamma erseqqissumik nassuiaasersorneqarsimapput. Ilaatigut qanillivillugu assigineqartartut suunersulluunniit atuaqqaartinnagit paasineq ajornaraluarput. Una sunaaffa tassa kuannip issullip sikkersua tungusunnitsortaqarmat aajuna niviugaaq arlaata neriffigaa. Tamakku assilisat ilaat avani Qeqertarsuarmi assilisaapput, unagooq Kangikerlaap itinnerani assilisaavoq. Tassa taavani kuannit naasarfiit avannamut killeqarput. Qeqertarsuaq tupinnaanertumik naasoqartoq sammilluarsimavaa immikkut kapitalinngaatiarujussuaq tassunga atorsimallugu, soorlu makku niviarsiat taavani naajorarsimat ataatsimoorlutik takutinneqarput, naak nunarput tamakkiusavillugu taakku naasarnerat pissutigalugu qallunaatut taasimavaat nationalblomstimik, tassagooq inuiasutsitsinni naasoq taanna uagut pigaarput. Ukiup ingerlanerani qanoq aamma sila allanngoriataartartigisoq tassani takutinneqarpoq. Taanna ullumikkut eqqaasarput Lodden Troldurt. Tassani aajuna aggustip aallartilernerani aperuloornerani Sikkeruttortoq taamaalillugu aamma assilisimavaat. Aamma aajuna tassa diskomi qorsooqqissoq tamaani innerualu arlaat sopranmælkebøttemik taaneqartartoq amerlalluinnarluni naasimavoq. Taavalu aamma allat løvefoden taaguuteqartut qorsuit pilutaqartut angisuunik aamma taavani naalluartarsimallutik. Taava orpiit imaluunniit orpikkat ilaqutariiaat ilaatigullu aamma ilaqutariinngikkaluartut immikkut kapitalimi allaatigineqarsimasut paasissutissanik ulikkaarput. Soorlu qanga nunatsinnut tamakku tikiussorsimanersut erseqqissumik. Pollenit taaneqartartut nassaarineqartartut naasut ilaat tatsinaqqini najoqqutaralugit qangarpiaq nunatsinni naasalersimanersut misissorneqarsimasut ituamik erseqqissumik eqqartorneqarput. Soorlu uku pallerit maannakkut Kangerlussuatsiaat tikillugu avannamut naasarput Ivittuup eqqaaninngaanniit avannamut panertuni kuup eqqaani, tassa imaappoq nunatsinnut maani naasuullutik. Taakkugooq ukiut 6000-it matuma siornatigut nunatsinnut aatsaat Amerikaminngaanniit ikaarsimapput. Tassalu naalluarsimallutik ukiuni 2000-ini, tassa ukiut 4000-it matuma siorna tikillugu maannakkullu kisianni aamma suli amerlaqaat nunatsinni. Taava orpik Kujataani Paamiut eqqaaniit kujamut nunap isuattungaani naasuusoq Betula pubescens. Taanna aatsaat ukiut 3400 matuma siornatigut nunatsinnut tikiussimasoq oqaatigineqarpoq, tassa pollenit najoqqutaralugit paasineqarsimalluni kingusinnerusukkut aatsaat taanna tikittuusimasoq. Tassami ukiut 9000-it matuma siornatigut aatsaat sermersuaq tunuariartulersimavoq. Naasut assigiinngitsut eqqaavakka ataatsimoortut eqqartortarai uani qavani nunap isuata eqqaani assilisami orpikkat aammalu assigiinngitsut naasut ataatsimoorlutik naasartut taamaalillugit takutinniarsimavai. Inneruulaasat aammalu aamma kigutaarnissat qularnanngitsumik aappillersimasut. Nunatsinni naasorpassuit angutiviallutillu arnaviaasarput. Tassa taakku qallunaani sädbån taaneqartartut. Kisianni tupinnariartumik nunatsinni aamma allatut kinguaassiortartunik naasoqarpoq. Assersuutissaqissupilussuupput uku. Tassa paarnaqutit siornalitsanik paarnartaqartut. Taakku naggateqarput, atiminni naggateqarput hermafroditum. Tassa isumaqarpoq arnaviaallutillu angutiviaasut. Taakkulu tassa aajuku ukiamunaasiit taamannarujussuaq paarnittussat. Tassa kisianni imminnut pujoralatserlutik taamaalillutik naasumik ataatsimi paarnarparujussuarnik pilersitsisarput. Eqqartorsimasaasa ilagaat nunatsinni naasut eqqarlerilluinnartut kromosomit tungaasigut qanoq assigiinngitsigisinnaasut. Tassa Kujataani naasuninngaanniit avannarsuani naaniartussat amerlanerusunik kromosomeqartut paasineqarsimavoq. Ujaqqat ameraat, tassa qallunaatut lavinik taaneqartartut, nunarsuatsinni assigiinngitsut 7000 missaanniipput. Nunatsinnilu tamakku assigiinngitsunik qalipaatillit ingammik qasertunik, qernertunik, qaqungajattunik, sungaartunik, aappalukusersunik qalipaatillit ilaatigullu qorsuit nunatsinni ujaqqanut pinnaqutaalluinnartut aamma misissorneqarsimapput atuakkiarineqarlutillu. Taakku soorlu akitsinni maannakkut aamma takusinnaareerpagut qasertut qernertullu. Tassagooq nunarsuatsinni uumassuseqartut pisoqaannerpaartaannut ilaapput immaqaluunniit pisoqaannerpaartaallutik, tassa nunatsinni naasuusut arlaat misissorneqarlutik paasineqarsimapput 10.000 missaanik ukioqartut. Tamakku soorunami aamma aasaanerani naallualeraangamik aatsaat iluamik qalipaatigissarput. Aajuku aappillarisut kusanassusii, tassa kisianni ilisimatuut aamma taakku atorlugit maannakkut paasiniaasalerput qangarsuaq qanoq mingutserisoqartigisimanersoq allaat misissorsinnaallugu, tassami soorlu oqartugut taakku pisoqarujussuanngorsinnaapput. Nunatsinni ukiut 10.000 tikillugit allaat pisoqaassillit nassaarineqarsimallutik. Taamaalinnerani aprilip imaalinerani tassa tulukkat ulluliortereerlutik ivallutik aallartereersimapput. Uani tununnguani tulugarsuit aatsaannguaq takussaagaluarput maannakkut ullortik qimakkamikku. Tassa kisianni illoqarfimmi tulukkat ullui arlaqartupilussuupput. Taakkulu maannakkut annertunerusumik samminngikkallarlugit oqaluttuarilaassavarput maannakkut takutilaassagakkit Kangaatsiami assilisat, tassa Lars Evaldsenip nammineq assilisai. Soorunami assilissummik, mikisumik assilisaagamik immaqa pitsaavallaanngikkaluartoq, kisianni takuttassaat soqutiginarput siullermik nanoq pisarineqarsimasoq takutippaa. Lars Evaldsenip nassuiarsimanngilaa kiarpia pisarisimaneraa aamma suut pisarineqarsimanersoq. Kisianni qaqutigooqimmat nannumik taamaattumik pisarineqartumik takuneq ajoratta, eqqissilluta isiginnaariartigit naggataata tungaatigut.